Assalamualaikum CS. Balik lagi ke channel saya, Anggap Lauk. Sebelum lanjut ke videonya, buat kalian yang belum subscribe, ayo di subscribe. Saya hitung mundur dari 3, 2, 1. Oke, terima kasih sudah subscribe. Saya yakin setiap kebaikan pasti ada balasannya. Selamat menonton. Buset dah, mantep amat nih gorengan. Cururutkeun. Aduh, panas amat ini. Waduh, dep pas sono. Ya, waktu itulah panas banget lah. Buset dah. Itu preman yang kemarin malakin gua. Kabur lah. Bodo amat. Waduh, adem bener ini. Wah, cakep ini mau urusan ini mah, ada ginian ini. Ini siapa ini ya? Nih, preman makan nanya, makan aja udah lah. Eh. Habis gua habisin dah. Ginian lagi. Ada kemana sih dia sama sini ya? Aduh, untung dia nggak ngeliat. Kalau ngeliat, bisa habis gua. Mana gua nggak megang duit lagi. Aduh, kalau dia malakin, kalau nggak megang duit, jadi pukulin gua. Pelauk mana lagi nih? Gua bingung masih pelauk punya ilmu apa dia. Gua pukul bisa ngilang begitu. Setelah kalau ketemu lagi, tak kapan. Gua pukul, gua pengen tahu sama dia. Wah, pelauk ngorong mana noh? Pelauk, sini lo. Sini. Ya sini cepetan. Ah, tak tahu bang, manggil saya. Waduh, kemarin gua pukul bisa ngilang lu. Hah? Lu, Pak, lu gua hajar lagi nih. Udah, nggak usah dilatih muka lu. Kemarin gua pukul bisa ngilang lu, sekarang lu. La ilaha illallah, Bang Gosur. Main tetampolan nih gua. Udah nggak ngerasain sakit tak kali. Kalau ada sabuk gua, patades gua. Ah, gua potek-potek ntar ngulatinnya kalau ada sabuk mah. Sakitnya sabuk gua pulangin. Dah gua mah nyesel gua pulangin sabuk. Lah, bujur buset sabuk ada di sini. Kebetulan banget nih, gua tunggu nih buat ngerjain dia nih. Gua comot aja lah. Lah, lah sabuk main kucing-kucingan sama gua ini, main kerjain aja gua. Lah kenceng-kenceng, lah. Buset, sabuk nggak kudu diterap lagi nih. Nih yang gua tunggu-tunggu nih, yang gua tunggu nih, yang buat nganjumin dia nih. Gua mau ke tempat Bang Rian aja mau gua lah. Gua mau ngerjain bareng sama dia nih. Sekalian gua kerjain, kemarin dia main pergi aja ninggalin gua. Kemana di pelauk ya? Jangan-jangan takut dia masih kesel sama gua soal waktu kemarin. Gua kerjain nunggu lu. Lah, ada yang nyolek nih. Angker juga nih tempat. Jadi merinding gua. Lah, la ilaha illallah. Heran Lu ya? enggak? Nah, ini gua asli. Tuh. Cet deh, sakit bang. Lu enggak? Lah iya. Enggak beneran gua mah heran ini mah. Kalau bisa sih? Ya ilmu lu masih kecil ya, belum cukup sama bandingan ilmu gua mah. Jadi lu, gua pengen nanya sama lu, lu punya rasa kesel nggak sama orang? Oh iya, tadi ada gua. Siapa? Yang preman kemarin malikin kita itu. Bang Gosur. Iya, nggak tahu gua mau namanya. Ya, Kemarin pokoknya lu- preman yang kemarin aja. Kemarin lu kan pergi nih ya, gua kerjain dia mau gua sabuk nih. Ah, Sekarang kita kerjain berdua yuk. boleh juga tuh. Sampai patades. Ya udah, boleh juga ya. Kita potek-potek lehernya Ya ya. udah, yuk. Ayo, Dendam gua beneran ya. pegang tangan gua, mau ikut ngilang nggak lo? Boleh juga. Ayo. Gua ngerasain nih. Gimana Iya. gimana? Nih. Nah, ini nih orangnya. Udah Uk, hajar aja Uk, patahin aja batang lehernya tuh Uk. Uk, udah Uk, hajar Uk. Siapa yang lu suruh pukul? Lah ini gua bareng sama si Pelauk. Nih, kalau gua mau gua suruh pukul nih. Buset deh. Kemana itu rase? Dia perginya. Waduh, hilang lagi aja. Udah ilmunya tinggi kalau gitu. Sial banget tuh bocah, gua mau dipatah-patahin. Buset, dianggapnya gua timun kali. Dia yang gua patah-patahin mah. Ntar kalau ketemu lagi biarin dia. Gua tungguin lu di sini baru ketemu dia. Baru rasa sama gua. Lu sialan banget lu tadi ninggalin gua sendirian. Lah, gua kagak tahu sebenarnya mah gua harus di situ, Yan. Untung aja lu tetap buru-buru dateng lu. Lah iyalah, gua juga panik kalau lo dipukul urusannya berabe gua. Ya iyalah, gua bisa babak belur gua di Udah situ. nih, lu tadi belum dipukul kan? Belum, belum. Udah, lu ikut gua yuk, keluarin dia. Ntar Mana? lu mah terima hore aja lu mah, bantuin gua dukung. Ya udah siap. Ayo. Ayo siap hajar ya. Iya, tenang aja lu mah, urusan gua ini mah, dia mah belum ada apa-apanya malu mau gua mah. Ayo. Ya balik lagi aja nih orang. Lah, Saung mana ini, Yan? Yan, ini tadi Saung di sini, Yan. Salah mantra kali lu. Ya lo kan sabuk salah ini. Singkong di sini tempatnya nih. Lah buset. Nah, ini Uk nih orangnya nih. Udah hajar aja, jangan banyak bacot. Udah hajar aja. Ayo. Nih lu hajar nih. Buset deh. Kemana sih bocah larinya? Aduh, lu mau ikut campur lagi? Enggak, Bang, kita mah tim hore. Bukan. Aduh, Nih, gua anterin ke lu. Lu mau ngomong apa lu? Ini, Wah, buset deh. Kemana aja larinya tuh? Diam lu, jangan gua kepret lagi lu. Aduh, bener. Gua anterin ke lu. Eh, buset deh, salah lagi Makan aja. lagi tuh si Pelauk. Waduh, kalau begitu caranya mendingin gua kabur aja dah. Gua takut. Woi. Set deh. Bagus banget lu tadi lu. Ih, keren tau. Mantap ya? Iya sih. Iyalah, lah gua. Set deh. Kita kagak ini deh mah. Tenang aja sih. Orangnya Gua. kemana tuh orangnya? Lah tahu merat kemana kali lu, pukul tadi dia kemana? Dari ke sono tadi lo. Set deh. Nih gua mah jangan kasih tahu ya, gua mah kelamaan gua mah garam doang. Oh, gua pakai garam. Iya, dia mah jangan kasih tahu. Iya. Bisa Siap, itu siap, gua siap. KO. Oke, siap. Waduh, kok caranya begini mah mending gua ke rumah dukun ini. Waduh, susah bener dikalahin itu bocah. Preman di kalah-kalahin sama bocah baru kemarin sore. Kalau begitu caranya mah mendingin gua nyari apesnya tuh bocah di mana tahu dah. Tong, numpang nanya, Tong. Di sini rumahnya orang pinter di mana, Tong, yang bisa Itu ngobatin tuh, orang? Di situ rumahnya. Oh, ini nggak salah. Iya, enggak. Makasih, Tong, ya. Iya, Lu punya duit nggak? enggak punya. Ya sama dah kalau gitu mah gua ke situ dulu ya. Iya. Udah kagak salah nih orangnya nih tuh kayaknya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, silakan duduk. Masuk ya, Pak. Ya, silakan. Ada perlu apa, Dek? Ini begini, ada anak noh, si Plauk namanya. Itu gua nggak disangka itu Ya. bisa ngilang itu. Ini supaya dia nggak bisa ngilang nih syaratnya kira-kira apa nih, Pak nih? Ya, syarat mah gampang, Dek. Masalah itu mah kecil. Syaratnya juga gampang, cuma syaratnya mudah dicari. Selain syarat dari itu ada nggak, Pak? Kira-kira? Yang pertama, Iya. ya syaratnya nih pertama nih, siap nggak? Ya, itu mah gampang kalau itu mah. Oh, Yang penting mah bagaimana caranya si Plauk supaya dia nggak bisa ngilang. ya, itu berarti sama karena. Ya udah coba tolong Pak diusahain dah. Oh, siap. Asal syaratnya siap. Ya oke dah. Ambil dulu ya. Iya. Nih syaratnya nih, gampang syarat mah. Kalau ini mah Itu apa itu? garam. Cuman garam doang. Ya, asal ditabur muka aja juga habis ya, nggak bisa kemana-mana. Oh. Ambil aja. Oh iya dah. Ya. Nih saya nggak bisa lama-lama ini. Itu mah duit mah ntar gampang aja ya. Ya, yang penting. Iya, ntar kalau ada duitnya saya kemari, kalau kagak duit mah itu mah gampang deh itu mah. Gampang ya. Yaudah, saya permisi aja ya, Pak ya. Ya. Yaudah. Assalamualaikum. Salam. Wah, gua udah terima kasih sama bocah nih. Tong. Makasih Tong ya. Iya. Lu udah pada jajan belum? Belum. Belum. Udah jajan sono kalau mau jajan mah. Ya. Nih garamnya yang bikin dia apes nih. Lu rasa lu nih. Kagak bakal bisa ngilang lagi lu. Akan pencarian lu nih. Set, dia macem-macem sama gue ini, masih nantangin aja. Lah macem-macem sama kita, Yan. Eh, Punya ilmu apa, Abang? sekarang lu udah nggak bisa berkutik. Abang punya ilmu apa? Nih, ilmu gua tuh. Udah, Tuh. udah, Abang punya ilmu apa? Ayo ngilang gua ngeliatin. Ayo udah hajar. Ayo ngilang. Gua pengen tahu. Iya garam. Gua mau pengen tahu bisa ngilang nggak lu? Hah? Nih, hilang lu. Hilang lu. Ayo pengen tahu. Ayo, lu melari kemana lu? Lu jangan lari, gua kabur lu. Ayo, ayo. Set, Bang Gusur kejar nggak gitu ya? Sian kemana lagi? Segala mencar, segala larinya. Tau gua mah. Ya, nasib gua mah. Lu mah buka dada aja. Takut sama garam. Lu kalau denger omongan gua datang napa buk? Gua lagi ada perlu sama lu. Segala pergi tinggalin gua sendirian. Sama Sian berdua. Kan ini lagi genting urusannya ini, Buk. Ada-ada aja lu mah, Buk. Siapa kali ngasih tahu begini kalau lu takut sama garam? Kemarin kali ya. Ngata si gua lagi ngobrol sama si Ian, si Bang Gosur denger. Tapi dia denger ngambilnya kemana dia? Elah. Si Ian kemana lagi ini? Datang napa, Bu, kalau lu denger omongan gue ini? Jangan usahain banget jadi orang. Ada-ada aja. Udahlah, gue nyari si Ian aja lah. Ditungguinnya dari tadi lu. Nggak denger omongan gua. Bagi aja nyari si Ian lah. Si Ian kemana lagi ini? Gua cariin dari tadi ngider-ngider gue ini. Si Ian kagak ada. Sabuk kagak ada. Ngusahin banget ini orang. Sabuk lagi segala hilang. Lagi genting begini gue lagi butuh-butuhnya. Wah, elah. Astagfirullahaladzim. Ini sabuk ini. Bener sabuk ini. Alhamdulillah. Jadi lu nggak takut sama garam ya? Jadi lu bener nggak takut ini? Yudah, kalau lu bener kagak takut, gue buktiin dah. Gua ngambil garam lu, pulang lu bentaran nih. Gue lari sama gua. Gue taruh sini dah. Nih, gua bawa garam nih. Kemana tuh sabuk? Segala hilang. Udah bujur. Set deh, berarti lu ngerti kali ini ya. Gua kalau gua lagi pergi, lu juga pergi ya, biar lu nggak dicomot orang ya. Nih, coba gua timpa nih. Bismillahirrahmanirrahim. Set, kagak ada reaksinya. Berarti kagak ngilang lu. Bener kagak ngilang. Gua pakai lagi dah. Gua mau nyamperin Bang Gosur preman sono. Gua kotak-atik gua pelera copot gua. Nih, lu jangan takut lagi sama garam. Jangan nyusahin lu jadi sabuk. Yuk, gua anterin gua ke Bang Gosur, Bang Preman. Waduh, ada balik lah. Tiduran dulu lah. Capek gue habis nguber-nguber si pelauk ya. Pelauk, ilmu lu cuman encer banget lu. Sabuk segitu aja lemah sama garam. Ting, Bang. Waduh. Lu mau jadi Saya sekarang udah nggak takut sama Abang. Mau Abang pukul, mau ambil garam, kagak takut saya. Garam, ntar nih. Nih, sambil garam ini. Ambil. Waduh, nyari bahaya tuh bocah. Bukan garam juga hancur ilmunya. Nih. Mana sini garam? Nih, saya udah nggak takut sama Abang nih. Garam tuh, tabur nih. Lihat. Nih. Tuh. Tuh, ada reaksinya nggak? Kagak ngapa-ngapa. Nih, sekarang Abang nih, mas saya nih, saya gibeng, saya nih. Mau tobat kagak? Mau tobat kagak? Preman suruh tobat enak aja. Lah bodo amat. Kalau kagak tobat saya bawa nih. Gua pukul. Saya bawa duluan, mas saya. Makanya jadi orang tuh jangan so pinter kalau belum pinter merasa. Taubat nggak nih? Kalau tobat saya lepas. Yang bener nih. Bener ya? Udah gue guling sono lo. Hahaha, coba lo. Makanya Bang, jadi orang jangan so pinter. Diri lu rasain, udah bener apa belum? Jadi begitu. Sabuk, antar gua pulang. Udah karena udah beres, ngeberin dia biar dia tahu.